Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'aw December ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ nyi ma awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'oˆ meuˇ shuiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tanˬ leh dawˇ nyi taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, venˇbaˆ hk'awꞈ g'a ce k'ai ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh kanˉ hk'aˇ gu ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la leh, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htawˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ aˉ g'uiˬ ha maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ paw laˇ sheˍ ve g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, aˉ g'uiˬ ha hk'a shuˍ ehˍ te leh maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21 aˉ nyi shawˉ k'oˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha shaˍ guiˬ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yawˇ huiˉ nehˬ hk'aˇ yawˇ huiˉ nehˬ chi maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ a ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, yeˬ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ, daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ g'a la, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hkawˇ ponˬ ve pa taw, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ pehˍ a leh shaˍ guiˬ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi lehˬ, nawˬ hui nehˬ te yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ ehˉ chi ve awˬ suhˍ, yawˬ ehˉ chi ve a shaꞈ, yawˬ ehˉ chi ve awˬ suhˍ sheˆ a ve htaꞈ cuˇ leh, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'oˆ nawˬ hui nehˬ htaꞈ tawˇ feuˉ laˇ ve lehˬ, teˇ nyi k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ lehˬ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ aˉ g'uiˬ ha htaꞈ G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ taˍ te htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te htaˇ taˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yaˇ Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ geh lo Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ k'oˆ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Kaˍiˉnaˆ chaw muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve, Aˍbeˍlaˆ chaw ceˇ caˬ hu caˇ paˍ hpehꞈ ve. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍiˉnaˆ kaꞈ yawˇ muiˬ g'a vaˇ g'a taˍ ve hk'aw yuˬ leh tuˉ tanˇ ve, Aˍbeˍlaˆ kaꞈ yawˇ yawˬ ehˉ hawˇ ve hk'aw daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ htaˇ, Kaˍiˉnaˆ nyi ma zuhˆ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ tuˉ tanˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ daꞈ ve htaꞈ te yehˬ miˉ hpeꞈ lo yawˬ ehˉ cawˬ ve, yawˬ ehˉ yuˬ leh ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ k'o, nawˬ ve tanˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍiˉnaˆ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve yawˇ maˇ na. Aˍbeˍlaˆ htaꞈ caˇ leh chaˆ keu leh Aˍbeˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw tiˇ pehˍ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve le. Kaˍiˉnaˆ chaw g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh ceh taˇ ve pa taw maˇ haꞈ yuˬ ve laˇ. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ suhˍ sheˆ leh g'a tanˇ ve. Aˍbeˍlaˆ lehˬ yawˬ ehˉ yuˬ leh tanˇ ve pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ maˬ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ hk'e le a shu yawˇ te gaˇ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. A shu yawˇ te gaˇ ve hk'e te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui maˇ g'a. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve hk'e te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ g'a pui ve. G'uiˬsha awˬ yawˬ ehˉ yuˬ leh awˬ suhˍ te leh tuˉ tanˇ laˇ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve htaˇ ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, yawˬ ehˉ yuˬ leh tanˇ laˇ k'o hk'e G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui tuˉ tanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ ve, nawˬ piˇ gaˇ ve hk'e piˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Ca taw Aˍbeˍlaˆ yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh tanˇ ve pa taw G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ, aˉ g'uiˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, Aˍbraˍ a shaꞈ 64 hk'awꞈ gaˬ leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ g'a ve, yaˇ paˍ Iˉcaˆ kaꞈ k'awꞈ uiˍ la-oˬ, yawˇ 100 hk'awꞈ hpaˆ la-oˬ naˉ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve Saˍraˆ geh. Saˍraˆ mawˇ la leh maˇ maw maw k'o g'a suh g'a suh la ve yoˬ. Yaˇ paˍ Iˉcaˆ chi ve htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22. Chi pa taw yawˇ chehˇ kuiˬ, Aˍbraˍ yawˇ chehˇ kuiˬ Beˍraˍsheˍbaˆ lo te leh, oˇ Mawˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw teˇ maˬ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve g'a k'ai ve chaw shehˆ nyi g'a k'ai ve yoˬ. Suhˆ kaꞈ cawˬ, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ, tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ hk'aˬ le k'oˆ leh Iˉcaˆ na ve, taˇ dawˇ haˍ yaˇ paˍ nuˇ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu a laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha gu a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ na hk'aw hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ tanˇ tuˬ haˉ pui shiˍ g'awˆ hpoˆ ve, suhˆ g'awˆ hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ teh tsuhꞈ leh tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ teh leh aˉ hteꞈ yuˬ leh juˆ pehˍ a te teˇ hkui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, Aˍbraˍhanˍ, Aˍbraˍhanˍ, taˇ te. G'uiˬsha hkawˇ nawˬ na maˇ na ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon caˇ nyi laˇ ve, oˇ nyi yawˬ ehˉ teˇ hkeh, awˬ peuˬ taˆ hk'aw k'aˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh oˇ kaˬ lo tuˉ tanˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hkawˇ na leh tuˉ tanˇ ve kaꞈ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Aˍbraˍhanˍ yawˇ chehˇ kuiˬ Beˍraˍsheˍbaˆ te leh Mawˇriˆ hk'aw lo k'ai ve shehˆ nyi maw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˍ nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Mawˇriˆ hk'aw k'oˆ ve hk'aw chi teˇ maˬ chaw yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ te taˍ ve hk'aw teˇ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉcaˆ awˬ tan yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ ve yawˬ ehˉ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Iˉcaˆ g'a suh tuˬ ve awˬ tan yawˬ ehˉ htaꞈ suh tcuh ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha chaw suh tcuh leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ 70 g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Yoˇsehꞈ geh ca chehˇ k'ai ve, oˇ kaˬ lo awˇ ha hk'awꞈ hk'e, awˇ ha 30 hk'awꞈ hk'e chehˇ a leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ponˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi anˇ tuˬ htaꞈ te leh ponˬ tuˬ te ve yoˬ. Moˉseˍ ve kaˇ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Niˍ laˇ iˉ kaˆ lawˬ awˬ suhˍ hpehꞈ la ve, puiˉ hk'a biˇ tawˆ la ve, suhˍ hpehꞈ la ve, naˆ hoꞈ ehˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ paˍ hk'a biˇ tawˆ la ve, laiˉ ceuˬ a ngeu diˬ ce la ve taˍ leh, anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ te ve, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ ceˬ te ve htaꞈ ponˬ e tuˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ piˇ lawˬ. Hk'aˬ hk'e te a kaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma maˇ pa. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ te ve awˬ nu Paˍsaˍhkaˍ hpawehˇ g'a caˇ tuˬ ve, yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˆ hk'a peuˬ g'a caˇ tuˬ ve, huˉ a leh g'a caˇ tuˬ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ chi nawˬ hui yehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hk'oˆ lo shehˍ, maˇ shehˍ ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ hk'a peuˬ suh tuˬ ve, chi pa taw Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ chi ve htaꞈ tiˇ pehˍ leh, yehˬ miˉ hk'oˆ lo awˬ suhˍ hk'a shehˍ ve yehˬ teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ, ceˇ uiˍ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ te ve Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ taˍ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ taˍ leh, oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ suh peuˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ suh peuˬ leh, kuˬ hawˬ paˇ hawˬ ve, kehˇ hawˬ ve, zehˇ shaˆ te ve naˇ jawˇmawˇ kaꞈ, ha k'ai nawˬ teˇ hpaˍ ha k'ai ha tawˆ e lo shuˍ shaꞈ jaˇ k'oˆ leh, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ kuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ e tcuh ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a tawˆ e tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ ve awˬ heˆ hk'aˬ ma te a kaꞈ maˇ tawˆ e ve k'awˇ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve, maˇ tawˆ e tcuh. Yaꞈ hk'aˇ Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˆ a ve a taˍ leh, awˇ ha 30 hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te ve chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi ponˬ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, Nawˬ hui shiˍ ve, nawˬ hui puiˉ ve, nawˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ anˇ tuˬ te leh venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a. Yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi leuˉ leh k'awꞈ yeˬ la ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn, Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ hpeuꞈ maw taˉ la peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ maˇ ngawˉ ve teˇ yehˬ le le lehˬ, g'a suh g'a luˬ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ ngawˉ taˍ ve teˇ yehˬ le le lehˬ, awˬ ceˬ teˇ kuiˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ponˬ tawˆ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve kaꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka nehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn aꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ lehˆ maw laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve g'a ponˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi hpaˍ hpehꞈ la ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ca paw la tuˬ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Christmas k'oˆ ve chi ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chaw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ tanˬ leh gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hpehꞈ ve hk'e le, kanˇ te g'uˇ te ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, go hk'ehꞈ hk'a shuˍ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, awˬ liˇ hk'a cawehˬ hk'a hawehˬ, kanˉ hk'a gu ve pa taw, G'uiˬsha te laˬ ve kanˉ hk'a ceh teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve maꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ pa taw, ngaˬ hui suh ve lehˬ awˬ to chi ve ceh yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha lehˬ k'awꞈ teꞈ leh awˬ hoꞈ ha pa leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 G'uiˬsha awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peuˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ taˍ te yaꞈ ve a taˍ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ponˬ veuˬ laˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi biˇ lawꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'a chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, a shu yawˇ yehˬ k'a te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ g'a te htawˇ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te puiˉ tuˬ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, IT awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca ve mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ maˍ ve mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo, awˬ chawˇ te daꞈ ve mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ naˬ beuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi lonˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve awˬ hpawˇ ve ma hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ ceˇ hu caˬ hu caˇ ve maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaꞈ na hk'aiˉ te ve, bon maˍ ve liꞈ maˍ ve naˆ tsuhˇ gu ve, caꞈ yehˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon kanˉ te ve project awˬ hk'aw lo kanˉ te ve htaꞈ tanˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui te ve kanˉ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'aw ve nyi ma sha haˉ leh dawˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la leh, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ htawˇ, G'uiˬsha lo htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ ca g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.